wia sapwellimatail, atail tungoal, wia kupwuren pwihn en apwahpwalih. Oh ekei kitail en sohte wehwehki dahme wiawi. Soangen mahsen de lokaia me re doadoahngki. Kamehlele me kiht kan me sang nan de kelehpw de wasa kan me sohte nohn wehwehki mahsen lap Pohnpei. Kitail anahne kamwengei pwe kitail koaros en kak wehwehki. Ih me keieu kesempwal. Wehwehki dahme kin wiawi nan mahsen, padahk, wia kupwur. Kisehn atail koaros sapwellimaniki de tungoalenki mware de lengileng. Sapwellimen Koht. Kalahngan en kupwur koaros. Ih ei tungoal sawas en kaweid kumwail en pwurehla. Sohte itar Kaun pahn ketin kaita nan pwukat. Eri. Kalahngan en Kauno, kaweid en sapwellime en kamarain ong senior pastor. Kak en pouse sapwellimen Kauno mahsen kaweid sarawi. Wasa me Sises ketin takai me ketido kamanahda kilang mwahu me kitail en kamwengehki aramas, Pohl me patohwan nan mwohl sarawi lapalap me wahnpoaron kaweid. Kiht riau siksik lahsang oh kawehwe irail tourist kau, semen kau, me e sohte seri de koaros takai. Kiht riau me katamanki kitail sapwellimen Kauno souleng kan, me sapwellime kalahngan pahn mie kitail souleng ansou koaros, ih koaros kohkohlahte. Kitail ketlahng nan mehn pahpa 3:18, pwehn sewesewese koasoandi sapwellimen Kauno mahsen en kaweid sarawi ong emenemen kitail. 3:18. Ansou kitail pahn ketlahng nan 11, subject. Iei kasarawi inou en pwihn en apwahpwalih nan pahr 2021. Oh Honorable Wahnpoaron Otiame, me wia soangen kaweid, oh President en NCCC, Senior Pastor en Mwohnsongala, en patohwan keieu. Kalahngan en komwi Wahnpoaron, mehn Ndei. pahn patohwan weliandi sapwellimatail Kaun en minimin wet oh patohwan pahkihda sapwellimatail inou de pek sawas en Kauno en kak ketin kupwure emenemen kitail oh emenemen kitail en ketin tamataman duwen ih, ni eh wia Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Eri I pahn patohwan peki pahn kupwuren kumwail oko me pahn weliandi sapwellimamwail mwomwohdiso, oh kumwail oko me pahn pil weliandi sapwellimamwail pwihn oh president en summit, kumwail en ketido patohdo. Senior Pastor en Raman, komw kak ketiket nan mwahu. I pahn patohwan wadek mahsen peit en wahnpoaron, a kumwail pahn ketin mahsanih mwurin. Eri mahsen. I kamehlele Koht Sahm Manaman, me ketin kapikadahr lahng oh sampah. I kamehlele Sises Krais, Ieros en Koht, me Kaunpatail, me apkidahr Ngehn Sarawi, ipwidihsang rehn Meri Mari. Matala, oh sehse, me ketila nan ades, ni rahn kesiluh, e ketin iasada sang nan pwuhn ihr me melahr, oh ketidahla, keipwekidi ni palimaun en Koht Sahm Manaman, wasa me e pahn pwurodo sang ie, pwehn kapwung aramas me mour oh me melahr akan. I kamehlele Ngehn Sarawi oh mwomwohdiso sarawi en soun Krais akan, en souleng kan ar soupene, oh lapwepen dihp akan, oh en mwahu wet e pahn mourda, oh mour ehu soutuk. Amen. I pahn patohwan kapakap. Oh Maing Samat Koht, me soun wiepen lahng oh sampah, ihr me ketin kapikada kiht aramas oh ketikihong kiht sapwellimomwi ire marain koaros, oh pil ketin kupwurehkin kiht sapwellimomwi manaman en apwahpwalih, kakairada, wawaunki oh kapai sapwellimomwi kepikipik kan koaros. Maing Koht Lapalap, Re ketin mahsendohng kiht sapwellimar ladun pwukat me uhwer mwohmwi oh kasakasarawi dawahn komwi emenemen kiht. Eri pwehki sang ni sapwellimar mahk oh kalahngan, se inoukihong ie me se pahn nantihong wia uwen at tungoal pwais me se pahkihong er at mwomwohdiso nan pahr. Se pil pahn doadoahngki ire kan me sang reh, ahpw kaidehn ire kan me sang pein menseng, de sang emen me se kin perenki oh pwung. Se pil pahn kolokol kamwahu en at mwomwohdiso kan oh raparapahki uwen at kan koaros sang ni kaweid en Ngehn Sarawi, pwe soahng koaros pahn mwahu oh kolokol miniminpene oh limpoakpene en souleng kan en nan sapwellimar mwomwohdiso me se wia. Ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Amen. Mwail pei. Nempe 271. Me pein ih ketin kakupwure kawiewia sapwellime souleng en ehuehu mwomwohdiso oh tohn pwihn kan, pwe irail en ketin de patohwan kadarodo kumwail ki koapworopwor oh likilik. Me kumwail pahn ketin wia wilieparail. Eri pwehn kak pwurehng sansal sapwellimatail wia kupwuren pein nan pwapwalih koasoandi keieu nan sapwellime pahr 2021. Pahn tepdahla kuloak 8 ni menseng. Oh kalahngan en kupwuren riei souleng kan, ahpw mehlel kumwail silepen mwomwohdiso en SNP, pwehki amwail ketin anahne pakair karuwaru oh mwotomwot sansal ie, me kumwail me pahn ketin pahkihda oh apwalih kaudok en nimenseng oh pil mehn ketin. Kauno en ketin kapaiada emenemen kitail nan wihk wet oh ketin kupwurehkin kitail sapwellime kupwur eripit marain. A iei me I men patohwan pakairki pwehn kak sansal oh kalahngan. I pahn kalahngan nan soun meirong oh wahnpoaron Patrick Brown, me wia souneng wahnpoaron en Pohnpei, me pahn apwalih oh me pahn Kalahngan, kalahngan. Ko, mwohn laiven Sean.